Supaw naman kayo kag naong. Bakit? Sleepy na yan? Ma? Sleepy na ikaw? Kagagising mo lang eh. Mag-play muna ikaw dyan mo. Na? Play muna? Uy. Ati mo na po na imong aping. Uy, bus-busan siguro nato na imong aping bi atong kaunon. Kaunon ni mama bi, kaunon. Kaunon ni mama? Ha? Kaunon. Kaunon ni mama no. Kaunon na to bi. Kaunon. Kaunon ni mama. Ah, kaunon ni mamang aping. Para mabawasan ay. Diyos kaunon no. Ay. Sus. Uy, nagingaging ang ilong ba? Ay, sus. Kaunon ni mamang aping. Kaunon. Kaunon bi. Kaunon bi. Kaunon na to bi. Kaunon. Uy. Kaunon ni mama bi. Kauno ng aping ba? Ay, naku.